Êdan vitamin A anei, năm aguah sa, tlam sa mơh hŏ. Thâo leh. Năm snăn anei. Bi hlao anei. Ênuk anei mă bruă kơ mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng. Mă khŏm mă bruă, ăt ƀơ̆ng mă yŏng. Ăt mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng mơh. Ƀơ̆ng lăn. Ƀơ̆ng asâo krô. Cứu, rai nhậu lah, kâo mâo mơi ngăn mơi. Rai nhậu ƀiă leh lui čih mơi anei ƀư. Yăm ih lui lač khăp anak kâo lah. Ñu anei ih lŏ čiăng tĕ răng ih hŏ, lăng. Kâo ngêñ ih dih lah, kâo ngêñ anei lah. Djŏ mira. Djŏ kâo čiăng chia tay ôh, ñu čiăng chia tay kâo gơ̆ mira. Ya. Đăm lŏ tăng kâo. Pơ đeh ra sem sen lah kâo tlô či dôk ti dlăng kơ ih. Či dôk. Ih dôk kâo nơ̆ng dôk ih čiêm kâo. Kâo čiêm ih năng. Čiêm ih hlot jor. Čiêm đei kbao. Snăn ti tluôn anei kâo iêu êban, êban hriê mui mâo sbai, ya lah. Đeh arŭ pah anei lah tơ ih iêu. 30 thŭn leh dê kăn mâo mô̆ mâo kâo kơnai, si lŏ ngă anei. Ơ, leh yơh, leh yơh, leh yơh, leh yơh, leh yơh, kơnai, leh, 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 kơnai. Si ngă. Dăng kơ kâo. Jŭ seh dăng khăng sa ktuôp. Lu kơ êlan kăn ti čĭt dlăng lei. Asâo groh djiê asâo mơh.